Badong klapen patitri ponsi pini badong pathu kalamanong football kapathu padupon pini chitini phai inkora hini arni west karbianong hamen kaparlo badong along football kapathu padupon bangso amailong aluhia manaping pen kachitongnun Augustine Hansi Minority Development Board Chairman Karbianong Autonomous Council lapen BJYM West Karbianong District Committee pen Pritom Horongpi President Lipson Pramsa Vice President Dhoniswar Terang Secretary lapen pinang an kedhi gidingatom chitongnun pen Mai RDP dun rentino bangso kapathu pon lage badong club lapen jirjar club atum ang bongsi patupono bangso along jirjar club atum badong club aphan bol pumpli than ponsi bangso kapatu chipahaipon bangso along kangsai ponatum lagi sarlong ki timungsi mesen pen kapatu along insai dunsi ingsamjin pen kapatu pajit pono hamren pen Vidyaram Ingleng Karbidari News. Piniladak Badong Uikimi Klapen Kipipon bangso football tournament along Kangku pon bangso mailong Chitong pon rapet itum BJYM along West Karbianong District Committee President lang Rongpi Akyahai lapen West Karbianong long District Committee ST Morcha General Secretary lang li Teron Sangho Kyahai lapen Hamren Ward Commissioner Kyahai lang li Teron Sangho Kyahai lapen Sonat Haksi ni tumpen wang rapet West Karbianong long District Committee Jawa Morcha General Secretary alang li Terang Sangho lapen Sonat Haksi itum dak nilitum kadu wen dak durapet pini nitum pan nengarong lo tema pini lebang so uekimi aka club pen pini lebang so jirjar football tournament club pen ladak badong club atum nilitum pan kapaklang pon kasi nilitum stame kudam ji bangke ansose nilitum sport hin nono uekimi tum pan anatum kapahung pon hegi mati ke claim ke dam mate ansose sport na tu kapaching thur pon je pan kolang tu kamatha pon sibi pon iglo kasi kini nilitum pan kahang karni lam thebang al pulo je dak badong along labang so feel stame bihek asi puthot nilitum pen peklang tekang nong Karbiang long Autonomous Council non Bharatiya Janata Party long cari pon bom lituma kaching hona ituma chief executive member alang ni Rohang sir lapen nainong amreng ituma MEC Rina Baidu lapen dak itum 20 nong batlang so MLA itu Rup Singh sar ang kumpani tum chuning ri pidam ikpo adak mesen pen adak open stage lapen tu la feel stame a leng pen a bread apapat he pon je phan ski mesen pen ang tum phan ching ki pidam si padeng pon je phan kusi ithi lam chak adang Napen amren constitution long an di pon la tono amreng along non la pu part of 7 pulinga yu ki bi bon bangke rong pang bong ka duiglo lapen lang hem phi bang final lo lapen pinin dak badong di pon 3 long